Hey guys, welcome back my YouTube channel. Tangte don atum, neli non along video kevan vetar di dingolo. Lapen apor chenongle ajoine le. Lasi non abang nelitum pini offline kakuri abang la he. Isi pen kamatha la he nelitum Nimehai along kedun Phongjangre apirthe. Lasi nanglitum sitame Phongjangre apirthe kedam longle lang atum sitame, la neli bangso kabonai a-video nanglitum nanglang non, nelitum non kepali ke lalo Phongjangre. Lasi neli first lo, neli ta la, laso arongsopi kedunji aphan abang ke he, kematha abang ke. Lasi non abang ke nelitum Phongjangre apirthe kedamlo. Lasi nanglitum ta labangso video abang skip non. Lapu apirthe abang ke vloggers nangbonai abang ta avela. Jinu sir ta nangbonai ne lang bon lapu apirthe abang ho. Ya, thengde. Sitame neli abang ke bang nangbonai ne pinpin ajaga ta neli nangpaklang pon bompo. Langno don atum used to yo. Long arlok li speed sam to. Lasi nelitum non kedam abang di kosto pik. Lapen nanglitum nangpaklang aphan ta bor-ipikpo don atum lapen like, subscribe, comment, share ke chetini ri non don atum. Nelitum kosto pik an. Lasi motor vlogs atum ke joy ke ke don atum. Athema motor vlogs atum ke sungpik. Sitame nanglitum nang support ke ajoine lo he. Seta ining chorot khusi mane motor vlogs ta bonai abang chetini ne delo don atum. Lasi subscribe non. Ya. Aphi ong langme ong, aphi ong langme ong po don atum de. Lasi subscribe lahai chetini ri non jo langtha don atum, ali langtha he, langtha he. Karbi Anglong ali ke lahelo jo. Lasi non anta paphidun bomlo. Anta lapu ke bang 1997, 1992 ahut chehelat bom ali lo don atum. Non an 2023 anta laso ali bonai thekthelang don atum. Oh, ba jinso tha. Sar sar atum labangso ali nelitum kedam anta byabostha avepinlo. Lasi non nelitum ta kili ne, kili ne. Labangso arong amen ke Paklo lo. Paklo arongsopi lo labang ke don atum. Ali tu ke ali lo don atum jo. Lahelo, high school ta lahelo, LP school lo jo. La LP school lo. Oh, non abang lahelo ali binong abang ke jo. La sitha abang anta non abang lapu ali pakek jo don atum jo. Oh, ito pasak. Oh. Finally non abang ke nelitum inghin arleng karlupo pusi non abang ke. Ahokpet ali abang ke labon ho aphrang ke hadi. Sitame non abang ke bonai ne detlo amat non abang ke lapusi thorong lo. Nang men koson ko? Nang men koson lo? Ha? Sarson? Akur ke? Be, nang hem konat lo? Dak ma? Nang hem dak lo ma? Nang nalo school dun ke? Dunde lang ma? Dunde de. Nang chepathek lo de. Tangte don atum non abang ke dak, neli mehai dak, kejor po men chingki chethan pen tangte pen non nelitum akong hin arleng mate arsong. Nelitum non abang ke kedampo pi ha. Oh, bit ave mane agari si puting lo. Okay, final non abang ke. Non abang ke nelitum abang la inghin arleng. Lo mo hai de. Inghin arleng non abang ke nelitum ko chibon pola si don atum. Fast lo, le arnam. Si non abang ke inghin arleng arongsopi uthi ponlo, uthi mane karlu la hede lo atum. Kita non abang arlu ponlo jo. Alang lo atum. Labangso bike neng inghin arleng arlu pulote. RX 100. Wow, mo jelo don atum jo. Non abang jarleng rere. Ali ke don atum. Non ne gari ne bike ason abang lake off road bike kali de don atum ho, lake labangso bike ason son pu ke. Mo ta inglong arlu nangne. Athema latum tyre kethe bike de. Latum abang ke plain along mate highway along aphan. Lapen off road bike ke Hero Xpulse ho, Himalayan ho, Royal Enfield Himalayan lahai si warning don atum. Jongsi lapu inglong asai nang explore di pulote hadi. Aphai bike ni sitame non abang la nemai han nang ke-drop dunlo jo. Ali tu ali don atum jo. Wow, kove tu ke don atum jo. Kapang khet jalan ke ning karong lapu apirthe kelang lo po. Ali tu ali lo don atum kelang lo ma jalo jo. Oh, ning arong pi-an lo pini lapu apirthe kelang long apot. Lasi non abang la inghin arleng si arlu bom lang di mai di. Inghin arleng si arlu bom lang. Jo, wah, kachar leng lang lo don atum. Wow, one gear, two gear pen helo don atum kedam unji. Oh, ko, mehai sun tungo. Prekpik ali ta he. Di. Oh. Alam abang don atum ali ta he prekpik di, ihi haino dak, ihi group vang ayam di. Monit han kethap pon ta chephere hik hik do don atum. Oh, don atum, wah, kelang lo ali tu ke he. Oh, oh. Arve kiyang huret bang sun e don atum. Wah. Anta finally non abang Rong Terang LP School an nangle lo. Lasi non abang ladak an abang ali mechu oyo di mai di. Oh, lasi non abang nelitum kedam yang Rong Terang lapu bom hai demi. Lapu abang ma jo. Lo, ha, non mai pulo dampo. Pulo bo. Pu Hamren achepalo bom hai. Oh, finally non abang ke nelitum abang ke kedam ke Hamren asai lasi pu pen Hamren ame don atum Rong Terang lapu he ta. Ne life along mai lapu ke vangve pinang ho first time lo don atum lasi kevang ali ta me pi-an lo. Wow, oh, view he, view he. Wah, ning arong pi-an lo. To lahai inglong asapimar atum don atum jo. Araje bolok pipa. Arong ta jo. Wow. Nangpaklang an aphan bor-i pon don atum de. Wah, sini ne dam lo. Me kibo me. Wah. Oh, jo. La arsong ha? Arsong arongsopi lo don atum lake de ha. Neli chinine lang he. Te la ne mahai si nangthan pon bomlo don atum jo de ho. Te finally non abang lake Ronghidi abojar lo don atum. Amat non malom Ronghidi abojar pipedet lo. Kopi apotlo keme hala Ronghidi abojar pipedet re. Aji ding lo ma la. Don don atum aphrang la Ronghidi abojar lo. Sitame non abang pipedet lo. Te la Ronghidi arongsopi lo bom hala. Oh, don atum, Inglong arongsopi ma di, la Ronghidi lo bo. Ingram pi don atum, ako metame pi anjo. Oh, live along kevang along ning sam pi lo don atum. Ronghidi arongsopi lo don atum lake di. Ronghidi. La lo bo. Labang na Hamren ha. Don finally labang Hamren ke atovar lo don atum jo. Lasi non abang ke, itum min, sitame arongsopi si pale kok Pongyang re. Kalang yo. Kalang, me don atum he, wah. Ning arong, sana lo don atum. Lapu pe thelang ju long bang yo. Wow, don atum langme, dan keluar dong deh. Wow, don atum langme, sen yo. La Hamren ni lo bo. Lapu lang ma, sulang bo. Lapu ha, lapu Hamren lo bo. Wow, don atum ladak Pongyang lo jo. Lapu he Pongyang re kira atovar lo jo. Wow. Woo, in my life long first time Pongyang re. I'm so excited, guys, today. Please, guys, support me. Your podcast Reso channel, guys. Pongyang re lo bo, me don ke di. Pongyang re. Woo, ali ke mere lang lo ko. Oh, ko. Oh, ko. Pongyang re lo, guys, Pongyang re, Pongyang re. I love my Pongyang re. First time, first time. Ning arong pilo. Choro lo, la neli mehai nangkehang pon apot ta he. Isi nelitum dak kevang la Pongyang re pirthe kevang ning honduk ason le he. Alangli ani sapi ne thilot do tapi nelitum nangkedun. Lasi neliphan si nanghang ponlo. Lapen neli ta raplo, khaplo. Tang tu se cherap chitu nangpo. Lasi non abang lasi neli ta Pongyang re arongsopi nanghumri dun longlo. Lasi nanglitum aphan un-an ke neli nangpaklang ponpo don atum. So guys, lake arpek lo don atum. Wow, my goodness. Woo. Woo, pok lang mi. Don atum, Pongyang re lake de ho. Dei mai. Oi, thelang ko photo nang uthai dan ha. Tham dia. Okay. Pongyang re. Okay, mi ko. Dam dam. Kalang ma. Oh, Pongyang re lo de. Ha? Chok lo hai. Chok lo. Ako, ako, dam, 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 thai, thai, awan. Pongyang re, pirthe nang nang da. Chok lo hai. Ako, ako, ako. Nang thai nang nang da. Chok lo. Woohoo. Ni rong star lo ko. Ini tam le ko dak nang siksak ho. Ya. Ali dak nang siksak. Pongyang re pirthe ko. Chane don atum, nelitum dak kevang bai ning arong pik lo he. Lapu pu akung kung he don atum. Arthek iren jo Pongyang re. Ema, ning arong mi ko di. Arong de ko. Oh. Lapu si city town nangpachemaning ho. Jong ba Nagaland atum ke langthai ko Kohima atum he. Ko Kohima asor tame lapu si ning charong ko. Ko. Ya. Arong ta. Clean tadi. Kiro he ko. Oh, Pongyang re arongsopi clean tadi atum. Dak lo bo. Dak, dak, finally. No, lapu lo bo. Pulo bo. Oh, ita. Oh, ta. Ante don atum non abang ke le lo. Oh, la ne mai ha ne kon arong abang ke. Pongyang re arongsopi. Lo don atum ning arong pik lo ne ta. Hala. Nalo do pon de na. Oh, to finally non mani. Oh, la lo betul hari ha. Oh, ko, ini tadi. Bira, tayar si chot mani ko. Tangte guys, non abang ke neli ladak Pongyang re arongsopi nanglelo lapen dak Pongyang re arongsopi nangkele long abang neli ning sampiklo athema dak neli mehai aphan nangkethondun lapen nangkethondun ajoine si la-an lapu arongsopi West Karbi Anglong Pongyang re nangdun long apot lapen ne mahai ta choro un-e la-an si ning karong lo, lasi non abang lake Pongyang re arongsopi lo don atum, lahelo views ke langmesen thengpi thengphrang alir acham bolon kelang me langtha don atum, lasi finally non abang ke neli Pongyang re arongsopi si nangpaklang iklo, lasi non abang ke damthu lonang Pongyang re arongsopi, non neli ning arongpiklo lapu neli lam ta mane ningje thekthedetlo. La Pongyang re LP School lo bon don atum. Lasi non abang ke neli abang la first time lo mati lapu arongsopi abang la de aphrang Karbi atum keplang kephi mane nangkeduk kethak arong lo Pongyang re lake ingthirpik. Arong ta ingthirpik, bare arong ta hedi do ta domepik lapen klar ta klarpik don atum. Lasi non abang ke la abang ke komat hem ne, lasi dak neli dunlang lapen dundet aphet pen neli hem chedampo. Jo, jo, inglong apirthe langtha don atum, la-an hubida jo. Lang ta abang sorkar pen lang ta pilo don atum. Jo lahai ke, jo Hinglong ariri thengpi pine kove kache-e, lothe kache-e, langtha don atum, lasi non abangke ning sampiklo, lapu kevang longpon ning rongpiklo, lasi non abangke neli dak ma hem ne, lasi ne hem ne ma hem ne, isi nangdropdun mati don atum, isi nangthondunlo lasi jo, lahelo jo. Pongjang kove rongsopi LP school, tebokpiklo school dak keme. Wow. Oh, lamepik an jo don atum. Inglong akung si do, wow, jo langtha don atum. Oh, dak pen nangkevan alang don atum jo, lapu nangpalesen ma hedi, mesenlo, arong ta hedi, mane ingthirpik. Do ta domepik non malom arve jangko bon don atum jo. Abiri lo don atum, mane kove he, wow. First lo ma kevang long ning arongpik anlo.